Héctor estaba haciendo todo bien. Un conductor de entregas aquí en Detroit con un permiso de trabajo válido hasta 2030. Pero al final de su turno no estaba en casa. Estaba tras las cercas de un centro de detención, atrapado en un sistema que le decía a su familia que simplemente esperara. Su pareja, Andrea, se negó a esperar. Ella no era abogado, pero usó una poderosa herramienta legal llamada petición de Próximo Amigo. Esta presentación, hecha en casa, encendió la mecha. SWIRC y el abogado Kevin Piku intervinieron para convertir esta chispa en una victoria en la Corte Federal. Funcionó. Héctor está en casa, porque la ley no es solo para expertos. Es una herramienta